Omp war da gaozeal un tammig diwar-benn levr zo bet embannet ganin hag Thierry diwar-benn istor disket pe diskouezet d'an dud dre ar foennoù distag, foennoù kozh. Hag da gentañ tra, da lâret deoc'h eo penaos eo deut ni dezhe ganimp peogwir oamp n'on lakaet Thierry ha me 'boa marteze kaje 20 vloaz bennak ha pe vese da labourat diwar-benn foennoù lenn anezhe ha aoz anezhe ha welet petra 'oa skrivet 'barzh ha petra 'oa kontet istorioù ha tout. Bon, tamm-ha-tamm, ma'm dizougout penaos 'oa traoù interesant-kaer peogwir 'vije displeget d'an dud istor met istor kreñv sañset istor deus ar vro, istor broioù estren ivez. Bon. Peogwir 'ba ar c'houlz-se se 'oa a-raok an ugentvet kantved hañ, darn vuiañ deus an dud 'ba Breizh-Izel ne ouie ket na gomprene ket galleg. Em boa d'ar gouarnamant da reiñ dezhe mesaj mat kwa. A-berzh an iliz hag a-berzh ar gouarnamant peogwir oa an daou du hañ. Hag se 'mamp soñjet peogwir evit welet istorioù kozh, well brezel Parzeg pe brezel 70 pe traoù evel-se, oa se 'oa interesant welet penaos 'vije displeget d'an dud 'ba Breizh-Izel hañ, peseurt mesaj, peseurt doare 'vije expliket dezhe hañ. Ha se zo evit lâret ivez penaos ordinal eo bet istorioù a-du gant ar gouarnamant. Biskoazh n'eo bet zo bet enebourien ha traoù evel-se, biskoazh. Bon, peogwir hep-se 'vije serret ar stal ha lakaet an dud 'ba an toull-bac'h. Bon, ar evit milis emañ memes tra. Bon. E oan lâr, bon, vese zo an Aotrou Doue zo vese, Jésus-Christ zo vese, ha c'est tout tout quoi, mann metal. Bon, se zo evit lâr peogwir traoù 'wejo 'vez ideoù an dud soñj gante peogwir 'vije embannet traoù kozh-kozh ha traoù diwar-benn traoù a-dreñv un tamm, met se zo n'eo ket gwir. Blam neuze 'm lâret ivez se zo lakaet dreñv al levr amañ. Ur Barzhaz Breizh all ma kerez, un autre Barzhaz Breizh. Peogwir ma lennez ar Barzhaz Breizh diouzh a Villemarqué 'vez embannet traoù kozh diwar-benn ar pempvet kantved pe traoù pagan pe traoù evel-se. Bon, se zo brav, met ma lennez mat an traoù zo se zo n'eo ket bet kavet biskoazh quoi, se zo adlabouret gant gant la Villemarqué ha aozet goude kompletant. Traoù kozh-kozh evel-se, dud ne gomprenent ne gomprenent ket se kompletant. Se zo un istor ordinal diouzh ar c'houlz ha diouzh ar vro komplet. Mais an esta-se zo voen da gavout traoù interesant 'barzh hañ, penaos 'vije displeget d'an dud peñse 'oa bet an dispac'h, pe peñse 'oa bet ar brezel, peñse 'oa bet brezel well 'mamp diskouezet 'ba levr-mañ zo bet displeget traoù diwar-benn brezel Madagaskar pe brezel ar Chin pe traoù evel-se. A vije expliket se d'an dud penn-da-benn penaos 'vije ar broioù, penaos 'vije ar soudarded ober brezel, penaos 'vije an dud du-se ha traoù evel-se. Ha evit an darvoudoù e memes tra ivez, gwellerez aze zo skouer diouzh un illustration komplet, ur biniouer zo bet wreget gant gant ur c'harr, 'ba ar journalioù 'vije displeget traoù evel-se, muiañ tra 'vije e galleg evel-just puisque 'ba ar c'houlz-se 'vije ket journalioù brezhonek tamm 'bet hañ. Met bezañ 'vije 'barzh menaj pe 'barzh stal pe 'barzh an ostaleri unan bennaket a ouie galleg a vije kap da lenn traoù galleg d'an dud e brezhoneg ha gant ar foennoù 'vije memes tra peogwir embann traoù e brezhoneg se zo mat met ret 'vije ivez lenn brezhoneg hag 'ba ar c'houlz-se 'ba ar vro mesk ar peizanted pe ar pesketaerien 'vije ket kalz tra ket kalz tud a ouie lenn. Met bon paotr 'vije unan bennaket pe an aotrou maer pe sekretourez mairie pe unan bennaket a vije kap da lenn a-vese gant e reoù all 'vije selaouet pozioù ar ganouen a-vese 'vije disket un tamm ha goude 'vije neuze 'ba penn an dud a vije kap da ganañ tonioù goude. Setu evel-se 'oa deut ni ganimp da labourat evel-se ha da displegañ d'an dud penaos 'vije kontet traoù d'un istor bras hañ, brezel Parzeg zo un dra, lestr an Titanic zo displeget ivez hañ, ha traoù evel-se, ha brezelioù 'ba broioù estren ha 'ba Bro-Chin ha lec'h all, hag evel-se 'vije tout an dud 'ouie pezh 'vije hañ. Met well 'meus lâret dit, bon 'zo met aze. Vije ket met tud a-du dans diouzh ar gouarnamant dije oen de gaozeal. Ar re all vije bet lakaet ba prizon diouzhtu. Well, 'm eus diskouezet amañ ivez zo darn vuiañ diouzh ar follennoù amañ zo brezhoneg Kerne, Leon, Tregor. Hañ. Un tamm 'm eus diskouezet dit ivez bro Gwened amañ, se zo diaesoc'h da gompren un tamm, n'eus se zo nebeutoc'h zo, nebeutoc'h zo. Tra vije kontet gant dud, bon, vije kontet gant pennoù bras, on vije kontet traoù pennoù bras. Hein. Bon, histoire de n'on ket petra dit, lâr dit, hein, mais Napoléon III, Louis-Philippe, person très, très kozh, bet kontet diwar an dud. Hein. Peñse oa bet lâret notre président Sadi Carnot, oa bet dimbannet ur foenn diwar se ivez, peñse oa bet lâret ba Lyon. Traoù se quoi. Bon. Krimo traoù darvoudoù darvoudoù malurus zo bet gwell leizh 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 leizh. Titanic zo muioc'h anvet peogwir zo gwet filmoù diwarnañ, met traoù all zo, pase oa bet kouezhet tour iliz ba Montroulez, oa bet gwet Ganouen, pase oa bet bazar Charité ba Paris, oa bet krog un tamm ennañ ivez 1890, non, oa bet embannet ur follenn diwar se hag pase oa bet oraj baz n'on ket pelec'h Saint-Étienne, pa embannet de Kanaouennoù, vese diouzhtu. An dud ouie vese penaos oa c'hoariet tre ba Frañs pe lec'h all. Politikerezh zo bet gwet tamm ivez. Amañ zo feuilhenn gwellaet. Diouzh Bro-Gwened hañ. Ba just kant vloaz zo hañ. 1914 hañ. Ar votaj, eleksionoù ba Kêr-Iz, ba Gregan hañ. Bon, des zo traoù traoù diouzh pase vije gwet eleksionoù, vije embannet tamm follennoù vese quoi. Se zo traoù politikerezh, met gwech o vin diaes da gompren peogwir zo listennoù zo komplet hag tud n'int ket anvet ken, a vez ket komprenet petra pase vez traoù drol kont warne, vez ket komprenet ken peogwir ez eo zo marv pell zo. War marv Gambetta, Thierry neus labouret war gwerzh oa bet savet pase oa bet marvet Gambetta, non? Hag savet oa bet ar werzh gant un den diouzh skol skol beleien Kemper, a oa just un enebour krenn-krenn nep de Gambetta, peogwir Gambetta oa tamm diouzh kote klik, hag oa savet traoù euzhus un tamm, preñvet dibi c'horf Gambetta, kompret, a-bord pred bras diwar-benn c'horf an den marv, enfin se zo traoù politikerezh oa zo gwet bremañ ivez. Traoù istor soudard zo ivez peogwir la conscription, el velar, pase vije gwet tenradegoù. Se vije peogwir a-raok brezel Parzhek vije servij vije seizh vloaz, se vije pell. Petamment ni ket c'hoant da vont, nije ret paeañ an all mont divlas, divlas. Se ha c'hoazh zo bon vez kanet c'hoazh tamm kanaouennoù vez klevet ar martolod pe vese pe ar soudard pe hag vez bon obligé de kuitaat divestrez hag tout aze tud skuilhañ derv ha n'on ket petra. Bon. Istor ar parroz vez gwet ivez, ar bern traoù zo. Chanson de la karantez zo ivez. Bon, penaos zo ivez. Alors, ya, bezañ zo un dra ivez zo ma mamm soñjet lâret eo piv 'sav kanaouennoù ba'r c'houlz-se, hañ, piv 'sav kanaouennoù. Ma lennez vat traoù well Barzhaz Breizh pe vese, sañset gante vije lâret penaos vije tud izel-izel ba ar pobl kompres ha tud ne ouie ket na lenn na skrivañ. Ha muiañ an amzer, welloc'h c'hoazh vije, ma vije un dall, kompren, vese vije un kap de lenn tommet. Hañ. Se zo un dra zo bet lâret alies, met se zo un tamm e gwir, met pas re, kompren. Peogwir pa vez lennet piv neus lakaet e anv war ar follenn, vez kavet tud en ostaleri, veleien, tud koñvers, pep seurt tud, ouvrier, pep seurt tud zo n'int ket tout labourerien kozh, douar, dall hag impaval, ouient ket lenn. Se zo traoù zo bet lâret alies war, met n'eo ket gwir ivez. Ha n'eo ket gwir penn-da-benn, setu tout quoi. Bon, bezañ zo unan boped zo bet zo bet vese, hanvezañ mat peogwir diouzh bro ma zad, hañ, Yann Gwenn e anv. Yann Gwenn zo marv bremañ a zo 150 vloaz zo, met hen neus neus savet bern kanaouennoù a vez kanet c'hoazh peogwir penaos n'eo ket ar vinorez met ar Yann Magerez, ar Yann Magerez vez kanet c'hoazh gant Breudeur Morvan ba ouzh-mañ eo bet savet gant Yann Gwenn. Hag hennezh neus savet bern traoù diwar-benn ar c'hleñvejoù neus kompozet ivez peogwir neus gwraet ur ganaouenn diwar-benn ar c'hleñved bras. Parce e oa bet ar c'hleñved bras eo le choléra en galleg a oa ba 1843 gafti a oa bet neus savet ur ganaouenn diwar-se. Hennezh oa dall. Dall eo. Ya, dall oa. Parce e oa lâret neus se ba unan deus he ganaouenn pe meus lennet anezhi. Klañv eo bet d'an oad a c'hwec'h miz neus kollet he daoulagad kwa. Ha goude peogwir oa deus menaj paour-paour kompret oa ket mek se d'ober dezhañ war nichoù. Hag en doa ijinet ar mod nevez da skrivañ. Ya, hennezh chome ba Priel. Priel zo tost da Landreger un tamm, ar Bro-Dreger. Hag chome ba lochenn tost da Jodi. Hañ. Hag pase mizioù du, 'pad goañv, en hon zerr ba e lochenn gant e wreg. Hag savet gant an eno, kompren. A gemere tamm brank haleg vese hag an igontell tailh vese dra ma a pase nije gwet ar c'houplad gant on. Ha goude pase vije nije em de hadkemer hag an on, kemere i tamm haleg a lenne vese gant i bizit vese vije pozioù ar an on gantañ. Mais me gen ket bet gouvet biskoazh penaos re. Penaos re. Peogwir bas unan deus e ganaouenn neus na kompozet ur c'houplad a lâre vese, on me soñj tout temps diskouezet 'meus ar c'hopi de galaz dud savant ha d'an gote abil hag a zo ignorant, kar kaer deus bet sellet doutañ duzh a tost hag a bell, n'int ket evit lenn skritur a ran gant ma c'hontell. Ez zo brav, hañ, c'est zo well neus diskouezet va se te zo kap da lenn neuze lenn se neuze kompret hag tud ouie ket kap kompret oa ket kap da lenn peogwir se zo bon mais se zo fentus de gilet oa. Ha gwell hennezh neus kompozet ur chanson diwar-benn ar patatez. Peogwir ba c'houlz-se oa peogwir eo marvet ba kreiz an eizhekvet kantved hañ oa patatez deja ba vro met ne oa arriet oan kompret hañ bon ben Ha vese oa bet oa aet d'ober tamm tamm brud quoi kompret diwar-benn patatez. Ha hennezh neuze oa c'hlevet bras, hennezh zo war c'holera neuze. Se Thierry neus da labouret ivez diwar-benn Elena Jegado, peogwir div ganaouenn zo bet embann warni, oa bet ba kreiz ivez an naontekvet kantved hañ. Lâret oa bet da ampoezon hoñs 50 dud. Bon. Ha bet dibenn ba Rouen ba c'houlz-se komplet quoi. Brezel dek ha tri-ugent a kommun, bon, se zo se zo just holl brezel parzek, se zo dra vat ivez evit gontañ. 40 foenn zo bet embannet diwar-benn brezel dek ha tri-ugent, se zo darn mat, hañ, 40. Diwar-benn ar c'homun hag ar brezel dek ha tri-ugent, se zo se zo interesant-kaer eo brezel dek ha tri-ugent peogwir se zo se just a-raok sinema ma kerez hag fotoioù ha se eo brezel diwezhañ sañset oa bet lakaet brud diwar dre ar foennoù. Goude krog un tamm sinema, un tamm fotografioù ha traoù evel-se, met brezel dek ha tri-ugent eo brezel diwezhañ sañset oa just un tud zo bet just 'barzh ar brezel well mont lennet istor Joseph de Guinée evit brezel ar Crimée hañ. Hennezh zo traoù diwezhañ kompren goude chañch an traoù. Ar brezel neil brezel bras se oa mostra eo ba c'houlz-se e vije sinema, e vije radio, e vije ket kompren. Brezel parzek, homañ eo neuze follennoù homañ zo diwar-benn brezel parzek. Peogwir gwell n'eo ket bet skrivet alies, met amañ e skrivet wele, welez. An dek a viz Est 1937. Neus bon, pase welez kanaouennoù René a Gak, Gwell penaos ar brezhoneg zo chañch un tamm peogwir brezhoneg zo gwell amañ met galleg zo ivez hañ. Gloire à nos héros, war Antoine Kéris, les pardons bretons en Paimpolaise. Ah, vous voyez, voilà, c'est signe dezhi hañ, le Gac, René. Itron ar Peniti. Graet e 1950 gant René Gac. Voilà, ça a c'houlz zo skrivet ha tout, kanaouenn parrouz Plousklek. Hag voilà, se zo tamm traoù 'm eus labouret ivez gant Thierry Ami, kanaouennoù hanter galleg, hanter brezhoneg. Gwechall pa oan-me komañset dans les fermes à travailler, Yann Kañfard ma vije dreset pour ce qu'il y avait à gagner. Kant lire e bloaz vijen paeet par un riche propriétaire kaje bemdez ar moust savet avant que je voyais clair. C'est traoù fentus. Je vous supplie, je vous supplie, mademoiselle de lakaat attention. Car je vous parle franchement, ya duz a greiz ma c'halon. C'est au sujet de mon service digant un amourousted, avec les plus belles jeunes filles gant pere oan bet karet. J'étais alors à la campagne hag oc'h ober ar micher, que l'on nomme cultivateur e galleg pa gomzer. Et ce métier est assez dur et pas d'un nebeud amzer, surtout pendant la récolte hag ar valc'hidiger. Mais le dimanche à la grand-messe, gant ar bara benniget, je donne le plus gros morceau d'ar vraoñ duz ar merc'hed. Et quand je veux, elle le salue, ya dirak ar zakramant, avant de faire génuflexion, sérius well ur zant. C'est très fentus. Hanter brezhoneg, hanter galleg. Ya, ya, ya. Ha pehini eo honnezh, ni peus diskouezet aze? Nann. Emañ war al levr, e-barzh al levr? Nann, manket. Hini 'm eus poz de kanañ aze, manket. Ah nann. Nann. Mais sañset 'mamp soñjet lakaat traoù propr. Lakaat traoù. N'eo ket viv, hein. Chañchet. Fentus eo. Ya, berzhus stumm all eo komplet. Ya, ya. Bon. Ba, se a feuleno vije gwerzhet muioc'h diouzh an amzer, vijen gwerzhet gant an hini reinen e-unan kompretan. Peogwir se, ur feun vese vije gwerzhet bon, 5 centimes quoi. Non. Ur gwenneg. Ur gwenneg pe gwenneg hanter pe vije tout quoi. Se zo traoù marc'h-mat kompren. Hag li stalioù levr nije ket nije ket dimp da baeañ tud peogwir vije ket trawalc'h a goned arc'hant ha gant-se. An hini e ganoun vese, he ban imprimeuri per stal stal levrioù, a vije vije embannet ar fennoù ha kemere 500 pe 1000 bennak a baizar ha kemere kemere nen hag e reiz d'an dro vese. Non. Well, daou 'm eus anvet, 'm eus klevet lâret Yann ar Gwenn diouzh Priel hag Yann ar Minouz diouzh Pleuveur, he war nen bas miz Ebrel. Non. Ba mizioù goañv chome ba gêr kompres, pase vil amzer. Non. Ha pase vez krog neuze pardonioù, marc'hajoù, neuze hein war nen gant o sac'h, a werzhen o feuilhennoù vese dirak an dud, war marc'hajoù, war porched iliz pe war foarioù petra vese. Ha se vije marc'h-mat, well 'm eus lâret dit, gwenneg hañ, se zo 5 centimes e galleg hañ. Hag blam-te-se zo vez ket kavet alies muzik peogwir se koust ker embann ur feun gant muzik. Blam-te-se vije lakaet er pourzhioù. Da ket bon lakaat traoù all quoi. Bon. Ha goude pase vije diskar amzer, pase vije tamm hini a glav den dud de gêr a vije fin kuit goañv quoi. Embannet vije bo tro 500, 700 pe 1000 vije ket gwerzh vije ket lakaet muioc'h tamm peogwir se. Bast al levrioù komplet se kouste ket hañ. Donc blam-te-se vije ket embannet bern ivez. Pase vije ar ganoun vije brudet mat, neuze vije had embannet bloaz war-lerc'h, a vije se, he, vije had kavet nini nije c'hoant, vije had kavet foenno gante quoi. Dal. Ha goude-se e oa kanet war ket plasennoù evit an dud Ya, ya, ket kaout da lenn pe- Ya, me well 'm eus lâret dit, bezañ vije tud vijent ket kap da lenn, met ordinal vije kavet unan bennakat. Ouie lenn ha skrivañ, ha vese vije Kemer ar foennoù, a lennez ba beilhadego dirak un dud, ha tamm-ha-tamm vije disket vese, kompret. E pep ti. E pep ti, ya, ba, ya, tal noaled, pad goan, pe vese. Ha unan bennakat, blant eus e tonio, well, zo bet skrivet amañ. Amañ zo skrivet muzik, ma keris. Se zo muzik, bon, ba, muzik piano, ouzhpenn-se, met se zo rar, se n'eo ket alies, vije vez gwelet vese gant piano, kompret, ha gant notenno vese. Hein. Mais le joal vez kavet vese hemañ garez vije lakaet un ton war ton gourc'hemenno Doue Barlevenez pe daou hent a zo voilà. Vese vije gwet nali d'un dud penaos kan an eo kompret. Non? Ton ar boket war un ton kan a diskan. Voilà, ça. Dans tro. Keris. Zo un ton hanvet mat. Ya. Met e galleg. Ya. Se zo trev zo bet komposet gant René Le Gac. Ah, ya. Bla blaouejoù hanter-kant. Bon, hennezh en ni diwezhañ, neus savet kan an eno pa vro. Kaje, vejoñjet hein. Bez on lâret bon zo met ar diwar-benn ar Barzhaz Breizh all, an autre Barzhaz Breizh, ze Keris zo skouer vad duz penaos hei trev kan an eno hengounel vese peogwir. Keris zo bet zo bet ze zo gwerz zo bet savet gant Olivier Souêtre, non, ba oa ba Paris, ba roulse, rock brezel dekatriugent, non. Se zo n'eo ket gwall gozh, hein. Non, non. Met dustu oa bet soñjet gant den oa se trev deus ar c'hed deus ar c'hwec'hvet kantved ha tout, oh, se zo brav et tout, se zo mat, se zo... A-benn fin, na oa bet oblijet dezhañ lâret embann ba journalioù ha tout penaos oa ket se ur gwerz kozh-kozh, oa se in a savet anezhi, quoi. Non. Ya. Keris zo anvet mat 300 gant kalz a dud. Ya. Petra zo ne Keris, ma vez klevet, ma e ken foll, ya yaouankiz avec klevet ar binio. Ket an unan dus nini René Gac, on se kaset amañ. Ez eo zo... Ar zo rant ar galleg brezhoneg giz. Ma ket tot play, war rez. Emañ zo parzh ganti. Kan on parroz Plouskelleg. Parroz Plouskelleg. Ya. Ez zo ur stumm kan an o vije gwet gweajal lié tro ar barroz. Ya. Mi meus labourat tamm diwar se. E ba gant vez kontet lec'hioù bihan village village an ti lem ha tout quoi. Hir-tre, hein. Ya, ya, mais se ba c'houlse vije gwet, mais kan an eno hir, e bien te se, eh. Gwelet ar an se. Gambetta e varv. Bretoned kaezh ne spontit ket evit klevet ar pezh zo degouezhet e-kichen Pariz. N'eus ket pell, gant Gambetta a-raok mervel. Un tenn doa bet eñ e voe Hag un all e-barzh 'n e zorn dehou. A lavare ar barzh en e di digant unan deus e c'histi. Goude kof bras paour Gambetta 'voa en em lakaet da vreinañ. Ma renke an dud mont er-maez pe vijent mouget gant ar c'hwezh. A-barzh zoken 'voa tremenet e voa komañset ar preñved d'ober dezhañ ur brezel kriz klas 'n hini 'doa graet d'an iliz. Goude 'voa marv an aotrou 'voa tennet ouzhañ e voueloù. Gant dek medisin 'voa en ti o soñjal dont d'e ambomiñ. Kaer 'voa c'hwezhañ 'n e ziadren, ar c'hwezh a zeue kreñvoc'h-kreñv. D'ar bed 'voa dezho bet kontammet c'hoazh 'deus ken gellet e viret. Ar medisined deus e benn 'deus tennet neuze e empenn ha goude lakaet Gambetta 'barzh n'en arched da beurreiñ. Gambetta e-pad e vuhez en doa graet brezel da Zoue ha setu eñ bremañ marv hep beleg ebet war e dro. E gorf bregnet en un arched dre Bariz a zo bet douget ha war e lerc'h gant o zokoù teuet tud gant sigarennoù. O komz diwar-benn an den-se, lod a c'hoarzhe hag a fume. 'N ur lavaret d'ar re dostañ marv-mat eo la Gambetta.